betul imam awak anak muda, makharijal hurufnya ancak, sifatul hurufnya topik, akamil hurufnya iya, wakafnya tidaknya joleh, lawam lagu dan iramanya mantap sekali. Waktu itu kadang-kadang jadi imam itu lah disalahkan dia uang banyak. Kenapa? Karena ada makharijal hurufnya tak tepat. Atau makanya kadang-kadang inyo je imam, dah tapik bacaan, dah tapik bacanya, inyo je le. Bukan tak betul bacaan orang tua itu. Indah inyo yang salah do. Nyo giginya dah ada le mah. Oh bagus giginya Ustaz. Tu gigi palsu do. Gigi palsu tu ketika awak rukuk, ketika sujud, nyo jatuh di gunggu. Itu bahasa Indonesia atau bahasa campur ya? Campur. Berarti apa namanya? Campur sari ya? Campur sari. Kalau tok je bahasa awak mengkinang dak lah dia ya? Elok je nya. Anak-anak je contoh kematian laki lah nampak. Nah, ayat yang diturunkan Allah Ta'ala bukan Al-Quran genap 30 juz. Nah, hanya 5 ayat Pak. Kenapa 5 ayat diturunkan Allah Ustaz? Kenapa tidak sekaligus? Allah menengok kemampuan dan penyebab awak sendiri. Maka Al-Quran itu qalilun bi qalilin atau qalilun fa qalilan, seketik dulu supaya mudah dihafal. Maka Al-Quran itu mujizat Al-Quran itu sendiri mudah dihafal. Atu ayah-ayah awak zaman dulu nyoleh mengaji tapi nya tak dapat dia, tapi hafal dia. Watinin hafal dia. Waduha hafal dia, alam nasyrah hafal dia, alhaqumut takasur hafal dia. Cuba ditanya kanya, summa radadna mana ada tu, mana ada pak? Nanti dia ada, pi hafal. Karena mujizat Al-Quran itu mudah dihafal. Nah, iqra, apa yang harus dibaca? Bismi rabbikal ladzi khalaqa. Bacalah Allah yang menjadikan kamu, mengawasi kamu, yang memberi kamu, dan kepada Allah kamu kembali. Maka kalau awak sadar sama ayat, awak kok kiranya tak ada apa-apa sama ayat. Tak ada apa-apa. La haula wa la quwata illa. Tak ada apa-apa dah. Semuanya milik Allah. Makanya kalau orang lain sadar dirinya milik Allah, nyo ndak mau sombong, nyo ndak mau congkak. Kalau orang sombong tu, itu namanya ndak sadar dia untung. Ada aja contoh tu kayo indah, ancak indah, artis selebritis indah, hanya sombong lah tu. Tu namanya lagak barat habis salung. Awak buruk nak tonton dia untung tu. Di kampung dan ada contoh itu tu. Dapat buat rumah, kau pintu godang, tu jalan, modon do almari kau pintu godang, you nampak dia uang. Pada almari nanti boleh kreditnya, sombong leh. Tu mak-mak di kampung kami pak. Kalau mak-mak sekolah merasa parah boleh tu leh pak. Iya tu ndak? Nani yo nani ndak? Ndak je. Iqra artinya amak dan ayat la ma'bud bihaqqillah. Tengok dalam karangan Inyak Candong Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, la ma'bud bihaqqillah. Tidak ada yang patut diibadahi melainkan Allah. Awak kau diciptakan Allah untuk beribadat kepada Allah. Mereka cuba sama ayat ya, awak mau fikiran awak. Ketika Allah ciptakan malaikat,
Diciptakanlah Nabi Adam. Setelah diciptakan Nabi Adam, hei malaikat, usjudu li Adam, sujudlah kalian ke Nabi Adam. Fasajadu, sujud mereka semua, illa iblis, kecuali iblis. Padahal malaikat tu sujud ke Nabi Adam, itu tidak sujud ibadat doa mak ayah. Tahriman wa taqriman, menghormati dan memuliakan karena perintah Allah. Tidak mau sujud iblis, maka dikutuk Allah Ta'ala, dikeluarkan dari surga. Akhirnya wak buka dia wak, baca dia wak, awak indak sujud ke Allah Ta'ala atau indak sujud ke Nabi Adam? Coba. Indak sujud ke Allah Ta'ala, Ustaz. Berapa banyak awak tak sujud ke Allah Ta'ala? Coba. Semayang tinggal, puasa tinggal. Cobalah. Dan yakinan ayah-ayah kau banyak semayangnya tinggal. Amak-amak dan apa boleh. Koncong anak kau berdukung, tidaknya semayang. Si anak kau konek kain, tidaklah semayang. Pasti iblisnya tidak sujud ke Nabi Adam. Mengapa? Dialah udah surga. Awak yang tidak sujud ke Allah Ta'ala, iqra, cuba baca tu ya. Kemana awak kan dialah udah Allah Ta'ala so? Bu, ada ibu yang tak sujud ke Allah Ta'ala? Ada atau tak? Berdosa atau tak? Kemana awak dia Allah uzak? Jawab. Iqra, baca itu sama ayah. Makanya awak diturunkan dalam Ta'ala Al-Quran untuk mengerti dia awak siapa. Yang kedua, iqra, bacalah. Apa? Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Ta'ala disuruh baca sama ayah. Maka Al-Quran itu berhuruf bersuara. Kalau ada dengan Al-Quran no je tanya. Itu membaca nomor entah apa nomor. Sebab kalau Al-Quran berhuruf, iya, suaranya mana? Tak dengar dah. Kenapa bersuara, Ustaz? Al-Quran itu ada undang-undangnya atau sebut qawaid. Makharijul huruf, sifatil huruf, akamil huruf. Waqaf ibtida, jolekan, maka berhuruf bersuara. Mana dal, mana zal, mana za, mana shad, mana sa, mana sin, mana shin. Makanya kadang-kadang untunglah imam awak anak muda, makharijal hurufnya ancak, sifatul hurufnya topik, akamil hurufnya iya, waqaf tidaknya jole, lawam lagu dan iramanya mantap sekali. Waktu itu kadang-kadang jadi imam itu lah disalahkan dia uang banyak. Kenapa? Karena ada makharijal hurufnya tak tepat. Ketika berdiri bagus, Allahu Akbar, bagus. Bagus semuanya. Tapi ketika ya rukuk, Allahu Akbar, ada bunyi sin di ujung. Tu tahu kali elok leh. Sami Allahu liman hamidah. Pencale balik. Ketika sujud, Allahu Akbar. Panjang lepas dah tadi sinnya lepas. Membunyi. Atau makanya kadang-kadang inyo je imam. Dah tapik bacaan, dah tapik bacaan. Inyo je le. Bukan tak betul bacaan orang tua itu. Indah inyo yang salah do. Nyo giginya dah ada le mah. Oh bagus giginya Ustaz. Tu gigi palsu do. Gigi palsu tu ketika awak rukuk, ketika sujud, nyo jatuh di gunung. Itu makanya makhraj hurufnya kurang topik. Indak sengaja de inyo tu dah. Lain paham? Kau kadang-kadang itulah salah juga imam, Kamu kadang-kadang tengok imam di kampung ibu menengok pak. Datang salah juga, tak datang salah juga. Inyo jadi imam salah juga, tak amu jadi imam salah juga. Padahal imam di kampung tak berhaji. Entahlah. Iqra, Al-Quran itu dibaca. Kini bawa dia iqra, bacalah. Apa yang harus dibaca? Kalau secara amma umum, bacalah keadaan kini. Macam apa keadaan sekarang Ustaz? Orang tak mau lagi baca Al-Quran.
Na'amu dama ayat. Pada Rasul mengingatkan, nawwiru buyutakum biqiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Quran. Dalam rumah itu adalah dalam suara Al-Quran. Dulu, kamu kan orang kampung, Pak, orang kampung, Pak. Tuh di Kampar, desanya Pulau Birandang. Dulu di kampung-kampung jam 10 malam, jam 11 malam, ada rumah kocik-kocik, listrik tak ada. Yang ada lampu tonggo, tapi tak ada orang dalam rumah tu amak-amak itu, orang-orang tua itu. Amma yatasahalun tabarakalladzi biyadihi malaku. Itu irama waktu itu, Pak. Sampai sebulan tu khatam Quran, sampai meninggal Al-Quran nama tu hebat, tersimpan dalam tasnya. Umur 70, umur 80, tidak ada kacamata kayak saya ni ya. Terang matanya dengan baca Al-Quran, Pak. Kenapa? Nurul Quran. Allah berikan cahaya Al-Quran. Tonangnya meninggal, dipanggil anak yo sini nak, dok kene dok. Amak kan mati le. Kalau jangan mencokak-cokak dah. Tanah situ ambil dia abangnya, tanah situ ambil dia adiknya, anak situ wakafkan untuk kami dua ayahnya. Contoh itu. Dulu tadarus kita selesai tarawih ini tadarus buat lingkaran. Sampai kapan Ustaz? Sampai sahur. Malam sahur balik lagi ke masjid, baca Al-Quran. Subuh baca Al-Quran, siang baca Al-Quran. Sampai berkali-kali khatam Al-Quran dalam Ramadan. Amantai khabau, makan sasahmu mendoa. Itu dulu. Kalau kini entahlah. Ada yang tadarusnya tapi nak nyimak dah. Yang dibaca dah kalau maknyo aja. Yang panjang dan indah dipanjang, yang pendek dipanjanginya. Allah. Kata awak di rumah, apalah mana dibaca ni anak. Dulu nak nyimak kita. Salah. Itu tidak panjang, itu mat asli, itu mat ewan, itu ali sukun, itu mat len. Ulang bacaan. Begitu awak dulu. Sehingga kalau di surau tidak ada Al-Quran tidak cabiak kulitnya abi, tidak berbaju lagi. Lain tak kenal tak? Lo tanda teh apa namanya no? Kalau dulu pagu nama, kalau orang kini rak dia namanya. Nah, dua kuli-kuli macam tu nak ada, habis. Kenapa berebut baca Al-Quran tu? Makanya mak ayah kalau berangkat ke mana-mana, ada jumpa di masjid, ada jumpa di rumah orang, ada jumpa di kantor-kantor, tersusun Al-Quran dengan cantik, bagus-bagus. Itu tanda jarang dibaca. Coba Al-Quran itu untuk dibaca. Maka Allah Rasulullah sampaikan, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Orang yang paling baik di sisi Allah, orang yang mengajarkan Al-Quran dan belajar Al-Quran. Cuma kini ada diajar seni tilawah anak-anak. Datang 5, datang 7, pada gratis tidak bayar. Tapi kalau ada kursus bahasa Inggris, kursus mereka komputer, penuh ruangan tu penuh, tidak ada lagi untuk pendaftaran. Bayarnya bawa 3 juta sebulan. Dibayar, bayar ngaji, tidak ada, tidak ni orang tu. Kalau hebat anaknya bahasa Inggris, lowe lubung hidung sama ayahnya. Tidak pandai baca Quran, tidak malu di uang. Iya tu nak? Iya tu nak? Coba. Itulah iqra, bacalah. Apa? Hal ehwal lingkungan sekarang tu mak ayah. Buat musabaqah. Oh, pertandingan bola kaki. Menang sekali sifat 20 juta hadiahnya. Oh, berenang juara 1 tingkat dunia. Hadiahnya ada mobil, beri rumah, beri iko, beri gitu segala macam. Tiba musabaqah, hadiahnya 2 juta. Tapi kalau tingkat awak-awak apa hadiahnya? Amplop. Isi 25, 50, 75. Lalu sampai pulang, Abi boleh pakai.
Coba ibu bapak pemuda remaja, mindset itu robah. Iqra, bacalah bagaimana orang menyentuh Al-Quran, belajar Al-Quran, mengamalkan Al-Quran. Beri sabu hati. Besok pemuda remaja buat musabaqah tilawatil Quran pada waktunya. Buat 4 golongan, anak-anak, remaja, dewasa, orang tua. Anak-anak hadiahnya apa Ustaz? Jangan ampulah joleh. Apa hadiah Ustaz? Sepeda. Anak-anak wakil kan hobi main sepeda. Sepeda hadiahnya. Apa cik dan 2 juta, 2 juta 500. Boleh. Remaja, apa hadiahnya Ustaz? Remaja hadiahnya Honda. Kau kadang nak pergi sekolah ni lah, bawa Honda dia ayahnya nak jadi sekolah anak dulu. Payah anaknya sekolah bawa Honda, maknya lo nak pakai Honda, dia jalan kaki lo ke pasau. Kadang ayah nak pergi kerajo, nak ada Honda dah, nak jadi kerajo lo. Akhirnya makan siang mau utang. Hadiah Hondanya kan banyak sini orang-orang berpunya. Oh, tingkat golongan ketiga orang dewasa, umur 40 sampai 60. Apa hadiahnya Ustaz? Umrah. Kalau kasih hadiah umrah gimana? Ibu ikut mana? Dari ranggangnya dah ngomong gitu kan. Betul itu. Ambo yakin kata MC, hadirin yang berbahagia, malam besok jangan lupa musabaqah tingkat dewasa yang hadiahnya umroh. Mari kita ramai-ramai menyaksikan. Bagi bapak ibu yang belum mendaftar, daftarkan segera ke meja panitia. Yakin ambo meja panitia penuh dia orang mendaftar. Pak Ustaz, kami tinggal di rumah tu, ambo ikut je, apa itu ambo ikut je, ambo ikut je. Oh, kami balik mau kami ikut je, penuh. Mulai malam besok MC bilang protokol. Hadirin berbahagia, mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor undian 329. Dipersilakan. Duduk maitek. Ini lampu kuning. Bersiap-siap tengok makro. Makro tu ayat yang dibaca, tengok. Nah, dah dapat. Hilang lampu kuning, timbul yang hijau. Mulai maitek baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ambo yakin walaupun begitu bacaannya, orang ambil golak kiri kanan, Pak. Sampai mulutnya dia tutui je dia golak. Tapi yang tukang baca Al-Quran pede. Kenapa dia pede Ustaz? Dalam ingatannya umroh. Kan gitu. Masa ya Al-Quran diremehkan hadiahnya? Kita tengok luar negeri buat hadiah Al-Quran itu miliaran, Pak, juara 1 miliaran. Kalau pemerintah kita membuat musabaqah itulah astakanya ratusan juta, malah sampai miliar buat astakanya. Hadiah 2 juta, 3 juta. Coba dibalikkan. Astaka biar pentas biasa yang buat tempat duduk dah, pi hadiahnya. Coba. Amo yakin kalau hadiahnya umroh, ayah-ayah aku sama mak gue ikut lah doanya. Ikut. Kapan lagi kesempatan? Itu yang tua-tua umur 60 ke atas, atau namanya golongan keempat. Anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda, dewasa hadiahnya umroh. Yang tua 60 ke atas, apa hadiahnya Ustaz? Kain kapan? Meninggal bungkus. Kan bangga kita itu, yang membungkus badan kita itu kain kapan itu hadiah musabaqah. Itu mungkar dan nakir tak sanggup nanya itu. Ditanya oleh mungkar nakir, ma rabbuka, siapa nama Tuhanmu? Belum dijawab, maaf Tuhan. Sebelum saya jawab, Tuhan nak tengok. Nih. Nih hadiah musabaqah ni. Jangan tanya. Saya suruh kamu ngaji nanti. Akui mungkar dan nakir semua baca Al-Quran. Karena mungkar dan nakir kerjanya bukan baca Al-Quran, nanya mayat dalam kubur. Itu makanya Bapak Ibu jangan diremehkan Al-Quran. Saya mulai hari ini
menjadikan Al-Quran teman hidup. Kapan perlu Pak RW, Pak RT, kampung kami ini kan kami jadikan kampung Al-Quran. Pokok siap Ramadan ini, mulai maghrib sampai isya, TV tidak boleh hidup, HP tidak boleh di tangan, semuanya Al-Quran. Yang baca, baca, yang belajar, belajar, yang menghafal, menghafal, sampai waktu isya. Semuanya. Saya yakin dan percaya turunnya rahmat Allah itu luar biasa. Karena yang disenandungkan, yang dipelajari, yang dibaca adalah kalam Allah. Wala. Kalam Allah. Itu disebut Bapak dan Ibu jemaah yang berbagi dalam ilmu tasawuf. Allah tuh bercakap-cakap dengan kita melalui Al-Quran. Makanya Allah menurunkan Al-Quran itu dan petunjuk. Al-Quran itu petunjuk dikirimkan oleh Allah untuk awak. Sebab dulu di zaman jahiliyah itu tidak ada pedoman. Tidak ada pedoman. Nak mabuk, nak bazina, nak merampok, nak maliau, nak membunuh. Pokoknya ada pedoman. Maka turunlah Al-Quran. Disebut dengan udan, petunjuk, pedoman hidup. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Hai orang beriman, masuklah kalian ke dalam agama Islam secara menyeluruh. Karena Al-Quran mengajarkan awak berumah tangga secara Al-Quran, secara Islam. Laki bini elok-elok, jangan bongi-bongi. Kamu kadang-kadang kalau nengok wajah mak-mak tu sebagai ibu dan nengok mak iya. Saya tengok wajahnya la ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki. Ya laki-laki bongi. Perempuan bukan untuk dimarah-marah. Al-Quran mengajarkan lintalahum, untuk lunak lembut. Karena perempuan itu baik hati. Dari tulang Nabi Adam sebelah kiri yang rusuknya, yang itu pun bengkok, lemah pula. Maka manusia tidak boleh dikasar-kasar dong Pak. Dimanja, disayangi. Ibu saya tanya, ibu dapat suami yang ganteng tapi pemabuk, pajudi, pemain tangan, pitinya banyak, ada yang miskin tapi yang tidak main tangan, perhatian dan kasih sayang. Mana ibu yang mau, nomor satu atau nomor dua? Kan dong ada Pak, jadi bayi piti le Pak. Jadi bayi mak-mak tu piti le. Nya sayang nama penting ni ya. Itu Pak, Al-Quran mengajarkan. Oh, bagaimana hidup ni? Boleh tak mabuk? Boleh tak maling? Tak boleh. Karena itu adalah celaka. Ya ayyuhallazina amanu qulu halalan thayyiba. Diatur oleh Al-Quran. Kalau nak makan, makanan elok. Dulu tak. Punya uang, punyainya. Tanah uang, tanahnya. Makanya mak dan ayah dulu. Hoi. Di kau mana Yong jalan? Mana kau jalan? Kampung ni angnya ambil punya uang. Aduh ngah dia mau kena patan tangan lain dah ngariang. Iyalah mak. Makanya kalau kita dulu mau mak minta kita, bu kasih jamu, mak bayaran tamu, niok bayaran ayu, contoh tu dulu pak. So ya halal nak makan. Kalau kini nak main sentak le mak. Jambu uang jambu awak, mangga uang mangga awak, sawit uang, tanah uang, laki uang. Diatur oleh Al-Quran nama dan ayat. Makanya Bapak dan Ibu jemaah yang berbahagia, orang yang ada sentuhan Al-Quran dalam hidup, hatinya lunak lembut Pak. Jadi kalau orang tidak ada sentuhan Al-Quran, mohon maaf Bapak dan Ibu. Bila ada hewan yang buas datang sama Bapak dan Ibu, coba bacakan Al-Quran. Diam dia Pak. Diam dia. Oh serigala di tanah pasir tandus, harimau misalnya, coba bacakan Al-Quran. Oh gajah, coba bacakan Al-Quran. Diam dia Pak. Karena dia makhluk Allah itu, dia tahu dengan kalam Allah. Mereka juga baca kalam Allah sesuai dengan bahasa mereka masing-masing. Itu makanya ketika kita baca Al-Quran, orang terdiam semuanya. Kenapa? Kalam Allah. Abu Lahab, Abu Jahil sendiri, mak dan ayah Abu Lahab tidak tahan mendengar Rasulullah baca Al-Quran.
Sehingga mau dia masuk Islam tapi malu, gengsi. Janji dia sama Mujahil. Bang, ya. Jangan dengar lagi Muhammad baca Al-Quran. Kau bahaya kau bang. Bahaya kau. Biar kau awak ikut ini apa dengan anak buah awak, malu awak. Jadi gimana? Jauh dari Muhammad. Jangan dengarkan dia baca Al-Quran. Maulah mau bang 2 minggu. Lama janji 2 ayat 2 minggu. Jangan dengarkan baca Al-Quran. Tak tahan. 3 malam yang Abu Lahab mendongak datang. Yang Abu Jahil datang. Masuk dia sudui. Wang, iya, abang, iya. Apa kau tak tahan dan ingin mendengar Muhammad baca Al-Quran. Dia tak Nabi Muhammad dan Muhammad. Dia musuh. Coba di kampung awak itulah mak dan ayah. Ada orang baca Al-Quran 10 malam, dia 9 malam, bongi pakai itu. Cobalah di luar Ramadan nanti baca Al-Quran orang 11 malam, pakai mikrofon, marah orang pak. Alah. Bongi bang pak. Kalau ada orang main band, main keyboard, nak ada orang bongi tu. Pada speaker nak gua dan ikut. Nak 2 meter tinggi. Nak kamera awak lah diam tu. Dung. Putri jantung dah ngau ya bang. Lah sampai jam 2 berhenti band tu. Nah baru orang marah. Kenapa berhenti? Iya tu tak? Amok kini apa emak heran pula. Kalau ada besok lepas Ramadan, coba tengok. Ada orang main keyboard, main band, timbul lagu dangdut. Lain lo gaya anak-anak kini pak. Kalau timbul lagu dangdut, tangan kanannya nunjuk langit, tangan kiri tunjuk bumi, mata dipejamkan, bibir bawah bergigi. Coba. Hilang malunya atu ada depan Pak RW, ada Pak Lurah, ada Pak Camat, ada tidak malu. Kenapa? Karena Al-Quran tidak masuk dalam dirinya Pak. Sementara Al-Quran asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran itu obat. Tapi bagi siapa obatnya? Lil mu'minin. Bagi orang yang beriman. Bagi orang tak beriman itu sakit dongannya telinga baca Al-Quran. Sakit. Alah. Ini Allah turunkan Al-Quran itu untuk dipelajari, untuk dibaca. Makanya allazi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Al-Quran sumber ilmu pengetahuan. Awak jom nak mau belajar sama ayah. Oh, nak berkeluarga diatur Islam ada ilmu. Oh, nak organisasi ada ilmunya. Oh, awak nak menggali ada ilmunya, diajar oleh Al-Quran. Oh, nak siasa berpolitik diatur oleh Islam. Apa je lah? Semuanya diatur. Supaya awak ke rumah tangga baik bagaimana diatur. Menikah tu ada wali. Tak sah nikah illa biwaliyin. Tidak sah nikah kalau tidak ada wali. Walinya kayak apa? Ayah tu ayah majubir, ayah kontan. Tapi ayah tu apa agamanya? Islam. Yo, nyelai semayang. Indah, anak boleh jadi wali tu. Nyelai Islam, lay baliu lah. Apa mau 50 tapi nya kanak-kanak dia jiwa, ndaknya boleh dah. Lay berakal lay, tapi kadang-kadang akalnya hilang-hilang timbul. Kadang elok, kadang elok. Ndak boleh jadi wali dah. Oh nyoleh semayang, leh puasa, lehnya ke masa haji, tapi berduta, panjudi, pamabuk, kau kerja besok jadi wali anaknya menikah. Hai Kariman, iya pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat salat tunai. Aku terima nikah Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat salat tunai. Bertanya pak KUA, gimana saksi sah Al-Fatihah, saksi kau panuto lah pak, dan kau pengicu pula. Islam mengatur tak boleh batal nikah.
Jika ndak ayahnya masih ada, kakak ayah masih ada, adik ayah masih ada. Boleh, abang kontan ada. Atuk masih ada. Hanya mereka menikah dijadi wali orang lain dia. Diatur oleh agama, ndak boleh. Oh, menjatuhkan talak laki bini, macam itu je. Nak kalau lawak je dah. Soalnya umpun pisang. Nak sumur, nak amu macam itu ada pengadilan diatur oleh agama apa? Kenapa? Supaya jangan tersiksa perempuan. Bu, diatur kita oleh Islam, artinya diatur oleh Al-Quran. Makanya Al-Quran basyirau wa nadhira. Al-Quran diturunkan Allah selanjutnya untuk peringatan. Peringatan gimana Ustaz? Basyirah wa nazira. Allah berikan kabar gembira bagi orang yang mengikuti Al-Quran. Mana contohnya Ustaz? Ramadan bulan yang mulia, banyak ibadat. Dalam Ramadan ada kemuliaan yang sangat tinggi diberikan Allah Ta'ala, Lailatul Qadar. Al-Quran mengajarkan. Mana mulainya? Para ulama bilang pas malam ini dimulai malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan malam itu malam Lailatul Qadar. Amin. Coba orang yang beribadat malam Ramadan, malam Lailatul Qadar, bagaimana Al-Quran Allah sampaikan? Itu amal ibadatnya berlipat ganda. Inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min coba 1000 bulan. Lebih kurang 83 tahun. Sama lama beramal ibadat sama ayah. Itu basyirah wa nazira, berikan peringatan yang hebat Allah Ta'ala, kabar gembira. Begitu juga sebaliknya, wa nazira, Allah berikan peringatan yang buruk. Artinya ada saatnya kehidupan kita berakhir. Kalau dalam Ramadan diberi bulan Lailatul Qadar, ada beramal ibadat 83 tahun hanya dalam satu malam beramal ibadat. Sementara umur awak kau ada nak sampai ya, dona ninda. Iya tu ndak? Bu, amo tanya sama ibu, mulai yang dia dah ke apa amo nak kopi haji tu, coba tengok nama sandau-sandau lah, sampai ke mana namanya, nanti tua atau muda-muda, anak lama dah lepas, nak peringatan sudah ada, umur Rasulullah hanya 63, umur Rasulullah hanya 63. Beliau bilang umur umat saya lam yazid wa lam yanqus, tidak jauh beda. Kau lebih tidak berapa lebih, jika kurang tidak berapa kurang. Mohon maaf amu ayah mana masa anda tahu apa-apa, boleh cobalah. Kan ada yang 60 tahun kata, tidak lama lah. Siko jangan tu ya ada je, tidak lama lah. Amak-amak jangan tu, belakang tu tengok kawan-kawan. Kalau ada amak-amak tu bucek-bucek tanggung, kau jap boleh. Bu, ada nak bucek-bucek tanggung tu tak? Sebetulnya amak ayah bucek, tidak bucek, cerah atau tidak cerah, kontrak datang berangkat, Al-Quran menyampaikan untuk itu. Faiza jajalum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila datang ajal merenggut nyawa, sodok tidak ditambah, sodok tidak dikurangi. Makanya Al-Quran mengajarkan awak ama ayah, kekok silap awak, apa cara ya, cuma nodok. Tengok Al-Quran memberikan dalil. Dalil itu apa? Hujah itu apa? Petunjuk. Supaya tonang idui awak, sebab mak dan bapa ibu jemaah yang mulia, awak ingin tenang, ingin aman, ingin damai, awak dalam lindungan Allah, kembali kepada Allah, diawasi Allah Ta'ala dalam lindungan Allah. Maka Al-Quran itulah idui awak. Bagaimana Al-Quran mengajar awak Ustaz? Supaya awak menjadi hidup tenang, aman, lunak lembut, tidak boleh kasar. Al-Quran mengajarkan Fabima rahmatin minallahi linta lahum
maka dengan rahmat Allah kalian berkasih sayang. Allah menengokkan wujudnya bahwa Allah kasih sayang, dia tengokkan wujud kasih sayangnya kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi, penyayang, penyantun, lunak lembut, pemaaf, lapang dada. Allah tengokkan bahwa Allah tu Ar-Rahman Ar-Rahim, pengasih penyayang. Dia tengokkan kepada baginda Rasul. Baginda Rasul diciptakan Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Jangan bakasa-kasa dah, jangan sombong dah, jangan angku dah, jangan iri hati dah. Itu penyakit hati sadonya dong. Kalian mati sendiri, kalian besok. Iya, saya lewat di kemarin tuh di Bangkinang. Saya tanya, Bu, iya, suara saya ndak ada keluar. Apa obat? Oh banyak Pak. Ini ha, ini ha, ini ha, ini ha. Oh banyak ya. Saya tanya lagi, Bu, ada ndak obat sakit hati? Ndak ada, ndak ada, ndak ada. Ndak ada obat sakit hati, ndak ada. Tapi Al-Quran adalah penyembuhnya. Al-Quran adalah penyembuhnya. Makanya jangan ada wak sombong, jangan ada wak aku. Ikona dek kenapa awak sombong nyusin Tuhan Al-Quran tak masuk. Ustaz, si anu tu rajin baca Al-Quran Ustaz. Si anu tu hebat baca Al-Quran Ustaz. Tapi hatinya musuh Ustaz. Apa pun cara macam itu tu. Bu, awak itulah. Aduh ketek sombong, aduh ketek sombong. Pakai kondangan mereka, turun dari Honda, turun dari mobil, pakai cincin 1,5 omi, berjalan 60 meter ke meter, amal lontiak tangan pak. Ndak orang menengok sambil duduk ngambil ubat pisang tak, kerja-kerja cucuk lawang hidung tu. Ya nampak dia orang. Ndak boleh. Walau kunta fadhan ghalizal qalb, kalau kalian berjiwa kasar lam faddu min haulik. Orang tak mau bergaul dengan kalian. Al-Quran tak mengajarkan itu. Al-Quran mengajarkan bagaimana kita lunak lembut, hormat menghormati, harga menghargai, tak ada dendam, semuanya lapang dada, bagaikan air sungai. Lebih dari itu, air danau lapang. Jangan kayak air parit. Kalau air dalam parit, kajak untu, sakit. Al-Quran mengajarkan itu, Pak. Alladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Kalau dibaca sains dan teknologi itulah wang nan yang kaliber tinggi lah ayah. Al-Quran itu apa nan ilmu yang tinggi kini sesodo belum sebegini dengan Al-Quran. Belum. Ndak kini je namanya. Oh pesawat terbang dulu sudah ada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman angin kendaraannya. Awal lagi, orang kirim apa sekarang kirim uang segala macam, tekan nyampai. Pada zaman Nabi Sulaiman Allah sampaikan, coba tengok dalam Al-Quran itu istana Raja Balqis. Istana, bukan uang yang dikirim ke istana. Jadi mak dan ayah, Al-Quran adalah sumber ilmu pengetahuan. Makanya orang-orang ya ulil albab, orang-orang yang cerdas, orang yang pandai, itulah orang mengajarkan kita mana yang hikmah, mana yang ilmu, mana yang sebut dengan qadar, mana yang namanya iman diajarkan oleh Al-Quran. Itu orang-orang berilmu yang bisa mengungkap rahasia-rahasia Al-Quran. Bapak Ibu jemaah yang mulia, cukup demikian pada Nuzul Quran. Bas hari jam 12 kurang 2 jam. Semoga apa yang saya sampaikan bermakna manfaat. Iya atau enggak? Banyak lagi. Biarlah Buya dan guru-guru kita menyampaikan. Yang jelas Al-Quran diturunkan Allah adalah dalam bulan Ramadan, yang bulan suci, diterima manusia yang paling suci, dan dibaca dan dipelajari hanya oleh orang-orang yang suci. Yang